ban beungoh, siap-siaplah. Lé geumagun-magun teumpeue, beudôh bahasa tanyoe lagée bahasa tanyoe, beudôh Siti Mutiah geucok tah saboh, geujak cok ija krông geupasoe lam tah, geucok ija andok geupasoe lam tah, pasoe bajée dalam, pasoe siluweue kolor, pasoe sikat igoe, meunan lah peusiapan. Ka siap mandum ka. Beudôh Siti Mutiah geumat jaroe lakoe, jak intat lakoe trok bak pintoe pageue keudeh, sira geuteubiet bak pintoe geujak intat lakoe. Nyan tanda-tanda ureueng inong nyang saleh. Lôn tanyong bak droeneuh mi hai nyang kana nam boh aneuk, tujoh boh aneuk miet, padum goe na neujak intat trok bak pintoe pageue? Ha? Na? Aci dang keunoe ukeue ineuk poto? Pa takue. Peugöt pintoe pageue lagak keudeh, tapi hantom peureunah teuintat lakoe tu. Boh geujak ngon moto dak meudeh, bak pintoe moto peue salah tadong tamumat jaroe ngon lakoe. Ya, nyan nyang hana bak geutanyoe. Siti Mutiah geujak intat lakoe keudeh. Geukheun lé lakoe, "Mutiah, lôn jak ilée." "Gét, Bang." "Lôn amanah bak gata, Mutiah." "Ya, Bang." "Seulama hana lôn i rumoh bék na agam laén tamong keunoe." Na tadeungoe? Bék na agam laén. "Gét, Bang." Beudôh Siti Mutiah geujok tah bak jaroe, beudôh lakoe geubeurangkat. Meunyoe bahasa geutanyoe sira geukheun di likot nyan, "Allahumma in kana rizquna, ya Allah, fil ardi fa akhrijhu." Ya Allah, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jaoh neupeutô, ya Allah. "Wa in kana qalilan fa katsirhu," nyang niet neupeulé, ya Allah. "Wa in kana haraman," andai kata meureumpok ngon hareuem, "fa tahhirhu," ya Allah, neupeuhaleue, ya Allah. Sira geuiringi meunyoe basa tanyoe, "Bang, selamat jalan aku ucapkan buat kekasih, kasih tersayang." Lakoe sira dari jauh, "Mutiah, dadah Mutiah." "Bang, dadah juga." Watée lakoe ka trok keudeh geuhôi dari jauh basa tanyoe, "Bang, selamat di sana, janganlah kau lupa bangun tengah malam mohon pada Tuhan. Aku pun di sini tak lupa berdoa." Pokok jih lagée nyan tu. Idroeneuh cit nyan neupreh. Baik dalam lagu. Meunyoe bahasa tanyoe, "Bang, selamat di sana, jangan lupa berdoa. Bangun tengah malam, neubeudôh tengah malam, neumeudoa. Lôn hinoe pih lôn meudoa," nyan. Mak amanah bak lakoe. Lam rantô bang beudôh tengah malam, neuseumayang tahajud, neumeudoa, lôn meudoa. Nyoe nyang geuboh nan kerja sama walau tidak sama kerja. Nampak? Nah, ni kan BO tak? Kerja sama tidak sama kerja. Lagée ureueng main bola, nyan kerja sama tapi tidak sama kerja. Meunyoe sama kerja, mandum peulop, hana soe jaga gol. Atau mandum jaga gol, hana soe peulop. Widih, peulop jong hinoe, mandum duek ramé-ramé bak gol. Tapi kerja sama, walau tidak sama kerja. Yang jaga gol, jaga gol, yang hideh, yang kiri over ke tengah, yang kanan over ke tengah, yang di tengah peulop. Ya, kerja sama. Cristiano Ronaldo ipeugah lé ureueng carông, Messi ipeugah lé ureueng carông, si Bale, soe si Bale siapa tu? Peumeulasan ni, ha, tu buat. Ipeugah nyan carông that main bola, bintang lapangan, hayeue that. Kan hayeue, meunyoe jameun David Beckham jago. Kan jago Teungku, awak nonton bola bangai. Pane carông Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo main sidroe lawan ureueng krueng maté saboh klub. Jih sidroe, menang ni. Citeh dia. Han, napa kan carông jih? Tum misipak ideh. Tum mipok, plum milo. Nyan soe carông? Soe carông? Ureueng bagi carông, pane jih pok carông. Ci ureueng bagi sipak u langét, pih pok Cristiano Ronaldo mai. Ureueng bagi, paih bagi bak ulèe jih, jih tinggai pok ilong. Ha, meunyoe muphom ureueng main bola, kan jih nyang peulop, tinggai ureueng bagi. Nya meunan. Awak GAM keu hana carông, awak GAM. Soe carông? Masyarakat carông. Meunyoe masyarakat idukung, meusti tanyoe hana tadukung, han meunang awak GAM. Meusti meunan lah contoh. Saboh-saboh partai lagèe apa nyan cit karena dukungan. Malam nyoe lôn hebat dakwah, kon lôn hebat, droeneuh neutem deungoe. Cit nyan awak mandum pota keuneuk peugah lôn. Ya, meunan. Geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kerja sama tidak mesti sama kerja. Lakoe jak ék u beudôh beungoh, tanyoe i rumoh tameudoa. Nyan keureuja sama, tidak sama keureuja. Meunyoe sama keureuja, lakoe jak ék u, tanyoe ék u, bandua ék u. Sibak bak u ék dua ngon lakoe, lakoe watèe tanyoe miyueb. Teutrok watèe lakoe cit ka troh keudeh ka meurumpok boh u geuh. Itu nyoe pota boh taneuk mat teuma. Hai musoh jih gohlom na boh u tanyoe yue. Jadi teuntèe pih talakèe bak lakoe, neukirém boh nyan keunoe, aku putreuk lôn. Bèk salah muphom. Droeneuh ho laén muphom nyang keuh inan. Meunyoe carông droeneuh keupeue cit dakwah bak lôn. Dakwah droeneuh. Ka. Meunyoe meunan lakoe jak mita raseuki, peurumoh di rumoh geumeudoa. Ya, meunan. Rupanya lakoe Siti Mutiah beurangkat, Siti Mutiah geutamong lam rumoh. Amanah lakoe, seulama hana gobnyan i rumoh, bèk na agam laén tamong u lam rumoh. Tamong ju lam rumoh. Sah geutamong lam rumoh. Krak gunci pintoe. Lam rumoh inan. Lam rumoh geupeusaneut ju rumoh, cukôp gleh geupeusaneut rumoh, cukôp gleh geupeusaneut rumoh. Lagak that-that geupeugleh ju lam rumoh inan. Hana geuteubiet-teubiet lam rumoh, ibadat keudroe geuh inan. Rupanya meunyoe bahasa geutanyoe teungku, kacok uroe, meutrok di Siti Fatimah. Siti Fatimah aneuk Rasulullah, teugeujak geuba aneuk keu saboh. Lagam karena na aneuk Hasan Husein, geucok geuba aneuk keu saboh. Trok keunan geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé Mutiah dalam. Geudeungoe su ureueng inong, "Waalaikumsalam." Meunyoe bahasa tanyoe, "Siapa di luar, saya di dalam." "Saya siapa? Anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husein." Geuseuôt lé Mutiah dalam, "Oh, oh." Geujak geusilak ija jeundela, sab geusilak ija jeundela, geujeungeuk u luwa. Watèe geujeungeuk u luwa, deuh geukalon aneuk agam saboh, sab geutôb. "Ada apa ya Fatimah?" Geukheun lé Fatimah i luwa, "Bukain pintunya dong. Ah, peue nyang peureulèe peugah aju inan i luwa, kon buka pintoe." Siti Fatimah maksud geuneuk kalon ureueng kiban hi asoe syeuruga. Tapi Siti Mutiah teutap hana geubuka pintoe. "Peugah aju peue nyang peureulèe, tolonglah buka pintonya." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn hana. Lakoe lôn ban geubeurangkat bunoe beungoh. Kadang teuk singoh, kadang barô geuwoe. Meunyoe meunan, meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, singoh mantong neujak lom keunoe." Beudôh Fatimah meucoh-coh geujak woe teungku. Meunyoe bahasa tanyoe teuingat lam até keucil, geupeugah lé ayah nyan asoe syeuruga, tapi sombong lé himpeue na rot nai tamong. Hai meunyoe bahasa geutanyoe, bèk salah, nanti biasa ka até Siti Fatimah lagèe nyan. Teuka peugah hana mungkin na aneuk Rasulullah lagèe nyan, peue ka geupeugah nyang keu wahé. Kok bangai cara deungoe dakwah, trok bak nyan bèk tapeugah. Ka, rupanya singoh geugisa lom Siti Fatimah geujak lom, uroe keudua, geuba lom aneuk geuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." "Saya yang datang kemarin, anaknya Rasulullah, istri Saidina Ali Murtada, ibunya Hasan dan Husein." Geuseuôt lom Mutiah dalam, "Ah, ah." Silak ija jeundela, geujeungeuk lom, na mantong aneuk agam, sab geutôb lom. "Ada apa, Fatimah? Tolong bukain pintunya dong." "Hanjeuet lôn buka, lakoe lôn gohlom woe." Teuingat Siti Fatimah, ka dua goe sang ongkoh rebiti habéh nyoe teujak keunoe. Geukheun lé Siti Fatimah i luwa, "Mutiah, lôn jak keunoe kon peureulèe ngon lakoe gata. Lôn jak keunoe lôn reuncana meurumpok ngon gata siat. Nyang keuh meunyoe peureulèe meurumpok ngon lôn, peugah aju inan i luwa, hanjeuet tamong." "Pakon hanjeuet tamong?" "Karena amanah lakoe lôn," geukheun lé Siti Mutiah, "seulama gobnyan hana di rumoh, bèk na agam laén tamong keunoe. Meunyoe lôn buka pintoe, lôn takot agam nyan jitamong keunoe lam rumoh." Meupikeran Siti Fatimah geujeungeuk likot pat agam laén. Geuseuôt nyoe bahasa tanyoe, "Hana, hana agam laén, lôn sagai." Geukheun lé Siti Mutiah i dalam, "Nyang sampéng gata nyan soe?" "Oh, nyoe sinyak lôn nyoe, nyoe bèk krup nyoe," nyoe bahasa tanyoe. "Nyang ubeut nyoe." Ah, nyang geutanyong lé Siti Mutiah, "Agam?" "Nyoe agam." "Angkeuh amanah lakoe lôn, bèk na agam laén. Asai ateueh nama agam, trok bak ubé krup hana geupeugah ubé bacé. Adak beuya ubeut meunyoe agam hanjeuet tamong." Nyan ban teupat that ureueng Siti Mutiah rupanya. Teuingat Siti Fatimah, jadèh 30 ribèe ongkoh rebiti barô 15, uroe nyoe 15. Udah geujak woe lom, singoh palak meugeujak teuh hana geuba, hana geuba, sidroe geujak, geutok-tok lom pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Siapa di luar, saya di dalam." "Saya nyang ka lhèe uroe ngon uroe nyoe." Hai lé panyang-panyang. Geusilak ija jeundela. "Oh, oh, ini dalam." Ban geuh hana ureueng sab barô geubuka pintoe. "Eh, Fatimah, please sit down." "Yes, betul." Hai meunyoe bahasa tanyoe kamoe hi beungèh bacut lah ka lhèe uroe tajak, enggak beungèh tu. Geuduek teuh Siti Fatimah dalam. Geuduek lakoe gohlom woe, gohlom. Kalon trok rumoh, cukôp meusaneut rumoh. Rumoh ubeut tapi meusaneut, gleh, cukôp gleh rumoh. Masya Allah. Geutanyong lé Siti Fatimah, "Mutiah, nampaknya ada seseorang yang sedang kau tunggu." "Iya." "Adakah seorang tamu?" "Iya." "Soe nyang tapreh nyan?" "Lôn preh woe lakoe lôn." "Jadi gata asai preh woe lakoe lagèe nyoe?" "Nyoe." Rupanya geupreh lakoe lagée geupreh jamé. Nyang keuh inan beda geutanyoe. Tanyoe meunyoe tapreh jamé, kok meusaneue ku, tapeugleh rumoh ngon glé. Meusi contoh. Nyoe kon lôn jak lakée bék salah. Meusi lôn malam nyoe hana lôn woe, lôn lakée éh bak rumoh droeneuh, pasti neubi. Malah na ureuëng geukheun lom, geukheun Teungku Imum teuk, geukheun Pak Keuchik, "Na éh inoe Teungku, na éh inoe Teungku." Ha, meunan pakai. Tapi ka lôn prediksi Teungku, ka lôn tu'oh. Meusi lôn éh bak rumoh droeneuh sampai teungoh malam lôn hana teumeung éh. Pakon? Pasti neukheun bak aneuëk neuh, "Ka peugleh teumpat éh deh, Teungku éh dalam. Ka pinoh nyoe deh. Buku-buku ka peusaneuk keudeh." Seupré ka geuntong bék seupré nyan. Ukoe treb nyan tapreh nyan. Ah. Meunyoe na foto meulai ka pinah foto, foto nyan ka teuh, ka teuh pinah inan ilée, foto lôn ngon ayah keu jameun. Atai batée ilik. Pinah nyan ilée. Alèh nyan dah gantoe seupré lom, sarong bantai gantoe. Alèh nyan bila peureulée, bah sampôh nyan. Bah mon ka peugleh bacut, ka peugleh, jak-jak Teungku mon. Nyoe na labah-labah, yak pinah labah-labah. Gantoe sarong bantai, kok treb Teungku nyan ban bak preh Teungku nyang simalam. Hai wajar tapeumulia kan? Tapeumulia Teungku lagée nyan. Tapi lakoe neuh kan leubeh wajar lom neupeumulia. Tapi ah watée lakoe hana. Yoh phon jameun Teungku watée pajoh bu nyan talang-talang lam kama. Antai dudoe pane na keuh ideh lam kana geuklok keudroe geuh. Meunyoe awai roh jih meupeusaneuk nyang ija kuneng lagée nyan, meutipék lam kama, teududoe pane, jeuet ngon koran nyan nyang ka teupriek-teupriek nyan. Kita ublah noe ka teupriek ublah radeh, di gamba Jokowi ka ngon Ma'ruf Amin, Ma'ruf Amin ka teungeut ngon ateueh Jokowi. Nah kan? I sarong bantai lakoe inan, nyan geutumpok ija, geukot ija, seupok inan geutumpok i lakoe lam ija, lam ija teunumpok nyan inan teungeut. Umpung labah-labah inan di umpung rambideuen kok jai, teuingat sapoh aneuk, aneuk peue, keu ubat luka, keu ubat teutak. Awai meupeursiapkan ubat teutak ngon teutak. Teutak hana teuntée meulhèe thon tu, tapi ubat nyan hana gadôh-gadôh, umpung labah-labah ka peunoh kama. Nyang keunan di sarong bantai ngon ija seupré lakoe teungeut jih na. Teuta-eu sarong bantai teungku putéh tapi ka agak kuneng hi. Teuta-eu jalan meunoe lagée peuta ka meunoe. Wéh-wéh. Nyang keunoe bak ujong that alui mirah tu. Karieng blah reunoe. Ka peunoh inan. Ukuran meunyoe tutong rumoh, ka lhèe uroe, igisa pu yak pajoh sarong bantai dua. Ni nyan lakoe. Nyang kudroe lakoe beulagée nyan tapeusaneuk. Ya, beuna. Ada droeneuh ureueng inong lagée nyan, cina ni inong watée gadih-gadih. Nyang malam nyoe ka, nyoe malam nyoe bukti. Tineuk tu na teutat aneuk gadih nyan. Teuwoe sab, na meulhèe peuet ija. Nyan cidong 3 meter, 4 meter likot. Dawa idong tu, teungku seusak idong ngon bèe awak nyan. Wangi that bèe ko. Bèe MOD, bèe nyoe, bèe jih. Tapi kisah watée kana lakoe. Watée kana aneuk miet peuet boh, nyan ci hana peue tacom cukup cit bèe geuliga. GPU. Minyeuk kayèe putéh. Cit nyan bèe. Meunyan jak ka teungoh malam, na nyang lakoe ka teungeut geuéh ilai peurumoh sampéng meupreuek jaga lakoe. Beudôh lakoe cok senter geujak lhôh yue teumpat ié. Tanyong lé peurumoh, "Peue ta deh, hana kuteupeu abée." Aléh cangguek maté peutamong lé mi. Rupanya kareuna loteng nyang plastik, kana ruhueng bacut geuék lakoe watée geujak lhôh, kadang na tikoh maté hana. Rupanya abéh ban saboh nyang geulhôh-lhôh, geulhôh-lhôh bak meurôh teumeulhôh bak ujong gaki peurumoh, ceumeukam ubé kaca aqua raya. Uroe jih yoh gadih hana pri, ukée-ukée gleh. Nyang ta-eu teuk ceumeukam meunan hi. I ceumeukam nyan pi pu ka biru meunan. Lagée bah lheueh keucelakaan meunan hana sôk helm. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Siti Mutiah bak geupreh lakoe meusaneut that gleh that rumoh. Sehingga nyang jeuet keu hireuen Siti Fatimah ku geukalon bak sagoe rumoh na meja makan nyoe basa geutanyoe. Ka mutôb sangé-sangé ka gét lé tutôb. Alèh nyan, nyan hinan meupeuduek nyoe basa geutanyoe meukeubah ija lom, na bajée, na ija ndôk nyoe basa geutanyoe meupeuduek inan. Alèh nyan na kipah saboh bak binéh meja, na seunuet sikrek ngon poh-poh leumo, kana seunuet poh leumo jameun ngon meu-u meupeuduek bak binéh meja. Mulailah Siti Fatimah bertanya satu demi satu. Geutanyong lé Siti Fatimah, "Wahai Mutiah, nyoe pat, keupeue bak binéh meja makan gata na meupeuduek ija andôk nyoe basa geutanyoe ngon bajée sinan?" Geujaweueb lé Siti Mutiah, "Wahai Fatimah, watée lakoe lôn geuwoe hék-hék, lôn peuduek lakoe bak watée geuduek bak meja makan, lôn sut bajée nyang kana, lôn cok ija andôk lôn lap reuôh, lôn peusôk bajée laén gobnyan hinan." Nyan, masya Allah. Teuma geutanyong lom, "Nyoe kok na kipah-kipah nyoe pat, keupeue kipah nyoe?" Geupeugah, "Watée lakoe lôn pajoh bu, lôn duek di sampéng, lôn pôt lakoe. Jameun gohlom na kipah angén, geupôt lakoe. Kadang lakoe lôn seuuem that-that, masya Allah." Nyan, Maka geukheun lé ureuëng kheun awai, tanyoe ngon lakoe umpama payong, teumpat meulindong óh ujeuen raya, óh watée geuék neuleueng keuleumbu, watée pajoh bu bék jarak gata, gaséh meugaséh, sayang meusayang, ban Nabi Adam ngon Siti Hawa. Ureuëng inong awai teungku geuduek i sampéng lakoe watée pajoh bu, teukeunong éh malam. Meunyoe jameun na keuleumbu, geucok ija geurampot jamok lam keuleumbu, geupeugah bak jamok, "Alah hai jamok, ka minah-minah laju, bék lé lam keuleumbu, jamok malam ka jula, alah hai jamok, ka minah-minah laju, bék lé lam keuleumbu, lôn keumeuéh ngon Abu Sidara." Paroh jamok-jamok. Nyan barô geutôb keuleumbu, nyan ban ureuëng awai. Geuduek i sampéng. Tanyoe lagée nyan, geubloe beudak i lakoe, boh beudak, geubloe gincu, boh gincu. Nyan keuh watée geuduek i lakoe, duek i sampéng lakoe. Geupajoh bu lakoe mata ateueh tanyoe. Dak ngon eungkot masén tatiek lam awai watée geu-eu tanyoe, geutamah lé lom bu. Meurasa bu uroe nyoe, kiban meurasa tanyoe lagak hi. Cuma kok, takheun bak lakoe, "Pakon bang ue nyoe?" "Lôn cok ié." Tacok ié tajok keu lakoe, beudôh lakoe jieb ié, ya, meunan. Nyan meunyoe hana tapeulaku meunan, tapi enteuk hana meujadi. Nyoe ubit mikir teungku dakwah hana carông politik. Kai lé, ai politik JI. Pokok jih lé geujeuet ié lakoe. Itanyoe kon teungku. Teuh geuwoe lakoe, ban geuwoe lakoe. Meunyan-nyan sange ka meukhôb aneuk tinggai rumoh. Ma keuh. Mak geujak bak Kak Ni. Peubuet bak Kak Ni, na kaset barô watée ipuwoe nyan umpang breueh. Seuôt lé yah nyang pat breueh-breueh lôn puwoe keupeue jak teucok umpang lé jih. Na iboh bu lôn kan, neueu na yub sange pat, geucok sange plak geubuka. Ban geubuka sange geu-eu kuah-kuah reuboh sapeue that. Geupajoh bu sidroe geupeurumoh geuh hana geuwoe ideh bak rumoh Kak Ni ideh keudroe lé peugah haba keudroe. Gosip ideh keudroe. Dudoe teungoh pajoh bu tabeue kuah geudong lakoe bak babah pintoe geuhôi peurumoh. Oh! Woi! Woi! Geukheun lé ureueng inong blah deh sang lakoe kah ihôi ipak. Puta! Oh, tawoe keunoe ilée. Sanyoe ban kujak. Tawoe ilée siat. Puta ilée. Sira bak ka peuduek. Bak binéh dapu. Peudeh lakoe geujak keudroe keu binéh dapu. Pinah peulom nyoe dapu ureueng kaya-kaya ka jeuet lah kompor gah. Nyoe dapu jameun na. Model sak bak u dalam abée ukok jai. Pinah beulangong. Diplôk eungkôt plôk 17 boh ék minyeuk di dalam. Diôn u ngon peudeh apui. Bak geupinah keunan, geupinah kiri ôn u meudetek syak kamoe mat ék minyeuk. Bak geucom ék minyeuk, la ilaha illallah. Geubeudôh geurah jaroe mu hai lé ka muntah beudôh lakoe, rrrr, keudeh geubeudôh beurangkat. U teupin punti jak pajoh bu. Atau keudeh u barat u Lhokseumawe jak pajoh bu. Bak pajoh-pajoh bu bak warong nyan, keubeutulan nyang meukat nyan ureueng inong janda. Nyang keunan pajoh bu. Di ureueng meukat nyan teuka meusaneut. Lagèe nyan gincu hana pre, beudak hana, bèe wangi geutabe. Até jih kan layani geuh lah. Lôn boh kuah di hotel. Jeuet. Ah, lôn cok gulèe. Jeuet. Rupanya meumangat dipajoh bu, kon bu mangat layanan keuh. Sehingga meujeuet teuka langganan inan bak saboh uroe geukheun lé lakoe, "Sang ka trép," kheun lakoe nyoe bak ureueng inong nyan. "Sang ka trép lôn pajoh-pajoh bu inoe. Ayah aneuk miet hana deuh-deuh geuh, ho geujak, peue buet ayah aneuk miet?" Geuseuôt lé ureueng inong janda nyan, "Hana lé ka geutinggai geutanyoe, ka trép ka thon 2000 watèe nyan." Oh, janda, ya? Nyoe uma lakèe meu'ah ka. Hana peue. Teuma na aneuk miet, ramé aneuk miet. Saboh, ha, ka tamat SMP. Mana rencana mita laén? Tu oleh ureueng inong nyan, "Boh soe tem man duduek lôn tuha?" Nah, hai ureueng tem. Aneh, nah, ureueng kan-kan. Geuseuôt lé lakoe nyoe, "Ka meunyoe lôn kutem kiban?" Alah, alah, gagal. Hai, lôn bayar HP padum? lôn ilèe. Hai kadang tu na peureulèe-peureulèe tapeusan bu kan. Ka jok lôn HP tu, watèe peusan, watèe ka na lôn HP tukang meukat bu, peunèh bu tapeusan keu ureueng po tapeusan. Na ka meukat ureueng nyan, oh, teuh dudoe ka meukawen saboh teuk di. Nyang keu barô grop-grop geutanyoe di Krueng Maté, ka silak-silak ie rok inoe bak jalan. Lakoe apa lé? Ureueng agam, mata keranjang. Janji sehidup semati, rupanya gobnyan nyang hidup lom nyang mati. Hana seutia meusaboh pih. Ha, ureueng agam mandum lagèe nyan, ka peugah ureueng agam mandum lagèe nyan. Padahai hana ureueng agam. Peugah lakoe nyoe, boh peugah lagèe nyan, cit i gob gleh. Itanyoe teuwoe lakoe rumoh, itanyoe lam lampôh gob lé. Takheun na i rumoh na, apa nyan? I ôk meukeureupeue geuh mak lampir. Teuhi la ilaha illallah. Na selera di rumoh. Cit eu tanyoe, tanyoe meunyoe Honda barô, Teungku, ban tawoe Honda Nmax tabloe kan. Meulabu keudeh wateuh keudeh tae ho jungka gajah tajak ujeuen, Teungku. Nyan poh 3 malam tawoe taeu Honda meulabu, na mon lagèe nyoe, Teungku, na Sanyo tapeudeuet Sanyo tajak arah lé. Poh 3 malam tarah, pakon Honda barô sayang tapeutamong dalam. Teuma ci teugeudi lagèe Honda almarhum si Mando jameun, tajak arah. Meutapeudong pih hana teuntèe, ngon aki taglung keujak ju keunan, singoh dak cok lom. Nyan meunan. Ci meunyoe lagak peurumoh teuh, barangkaho tajak tingat lagèe haba nyan, peue lom akai göt, Teungku. Tapi ban tawoe rumoh, model lagèe hi Honda si Mando peurumoh teuh. Ah, ka lagèe haba nyan. Ha, ka keu geutak lé, lé Haji Uma teuh keudeungoe. Maka bukai lé. Oh, ka trok cerita. Teungoh cerita keu Siti Mutiah. Rupanya kipah geuduek sampoe geupot lakoe. Geutanyong lé Siti Fatimah, "Ma peue jeuet na seunuet-seunuet inoe, peue pruet lakoe gata na meu'en guda gipang nyoe?" "Hai kon, ma keupeue seunuet?" Rupanya geukheun lé Siti Mutiah, "Watèe lakoe lôn ka lheueh geupajoh bu, ka lheueh pajoh bu dumpeue ka siap, lôn sut bajèe. Lôn sut bajèe, lôn cok seunuet, lôn jok bak lakoe, hai bang. Droeneuh hék that bak neumita raseuki lam uroe tarek, lam uroe su'uem bang, jra that bak neumita raseuki bang. Droeneuh reuncana neupuwoe inoe teuh trok rumoh beumangat beumeusaneut bak neupajoh, tapi teunyata bang, lôn hana mangat lôn magun bang. Masen masam keueung keu lagèe seulera droeneuh, droeneuh hék bak neumita tapi hana puah neuh bang. Meunyoe meunan nyoe pat seunuet bang, pat nyang hawa neupoh lôn, peurak keu peue bak rueng pat nyang hawa neupoh lôn bang." Masya Allah. Nyan, ingat Siti Fatimah luar biasa that Siti Mutiah. Boh tanyoe agam neuku lheueh bu-bu tapajoh. Ibeudôh peurumoh isut bajèe-bajèe, roh tapoh rumoh. Meutibé u luwa pih teutarek u dalam. Maksud lôn bèk tibé u luwa hana bajèe meunambong. Bèk ho laén deungon. Maka sidroe ureueng inong meunyangkot desya ngon lakoe, beugöt ngon lakoe. Maka lheueh dakwah malam nyoe beugöt ngon lakoe. Meunyoe na desya-desya lakèe meu'ah bak lakoe. Hai Teungku malèe ku Teungku, cara neumita, cara neumita. Tanyoe mudah that seubeunarnya. Taduek i rumoh watèe tensi lakoe teuh hék-hék geuwoe. Nyoe mulai singoh jeuet neupeubuet. Ban geuwoe lakoe hék-hék, neutanyong bak lakoe, "Lôn peugöt kupi, Bang?" Atau ban troh geuwoe meunan sa geuwoe ngon Honda lagèe bunoe, "Tin, assalamualaikum." Buka pintu. "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe lakoe com. Tapeuduek ju lakoe, "Neuduek, Bang." "Peue ta lôn peugöt, Bang?" Tanyoe ngon lakoe, tanyong watèe geuwoe lakoe, "Peue ta lôn peugöt?" Nyan ureueng inong göt. Bèk tanyong pane neuwoe. Nyang jeuet keu bahaya karu rumoh tangga tanyoe bak tanyong pane. Bahasa pane cukup bahaya. Han patéh. Keuneuk, eh? Ban geuwoe lakoe, "Pane neuwoe?" Woe di Peudawa. Peudawa teuh, nyang ka meusambong. Peudawa Puntong. Geupike lakoe ka geujaweueb Peudawa Puntong nyan hana dawa lé. Rupanya rayeuk dawa ngon Peudawa Puntong. Bakso. Bak Sidin. Sidin teuh. Hana kan ka panyang aju-aju. Gusoi lakoe, "Sidin ma keuh?" Eh? Nyan ka karu aju. Ka karu nyan keuh awak nyan. Tapi ci neutanyong, "Peue ta lôn peugöt, Bang?" Hana karu. Lakoe teungoh hék, geuwoe cukup jra ngon Honda, geupeudong Honda-Honda, meunan trok, "Peue ta lôn peugöt, Bang?" "Peukupi, peutèh." Geusoi lakoe, "Teh tarék ka peugöt saboh." Rupanya peurumoh bangai, teuingat kiban teh tarék. Habéh geupike geujak aju deh, hana teuntèe bak lakoe, geupeugah ié ju, geupeugah ié teh lam ciriek, geuboh taloe meugeutarék di ukeue lakoe. Peugah lakoe, "Peue ta, teh tarék?" "Alah, hai bangai, pane lagèe nyan? Ié meukak cit na lam." "Oh, oke lah, meunan yue tarék." Lheueh neupeugah kupi neuduek sampéng lakoe, neucupé-cupé, neucupé-cupé, cara jih sab, teungoh lé-lé-lé, neuteugom. Ci neu, keunoe neudeungoe mi, nyoe, nyoe, nyoe. Khum neuteugom bak jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Nan deungoe? Neubeuet, neucok, neupeuduek ateueh ulée. Bék ateueh ulée gobnyan. Bék teukhum teugom bak jaroe, bak jaroe lakoe sab, pak bak ulée nyan. Geutumbok neuh halat jilbab neuh. Nak peugah teusalah teungku dakwah, droe hana bi deungoe. Nyang keujeuet makanya lôn peugah bunoe bék gadoh ngon HP deungoe. Nyang maksud lôn. Kan beungéh lôn droeneuh main HP, main HP na teumpat laén. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Cok jaroe lakoe neupeuduek, neukheun, "Bang, peumeu'ah desya lôn, Bang, beuh. Lôn neukheun lôn asoe syeuruga, neukheun lé lôn asoe syeuruga." Geukheun lé lakoe, "Gata asoe syeuruga." Ka jeuet, nyan doa lakoe. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe ureueng inong nyan asoe bak ridha. Ikan mandum bak ridha. Kon ngon wab taat nyoe, lagée beuceurita bunoe aneuk ngon jih ngon ureueng chik bunoe. Bak ridha ureueng chik, nyoe pih bak ridha lakoe, bak seunang até lakoe. Ikhlas watée maté tanyoe susah lakoe, ya Allah, neupeuamphon desya peurumoh, asoe syeuruga. Beumeurumpok ridha lakoe. Nya, meunan. Neupeugah, "Bang, lôn nyoe neukheun, Bang, keu lôn asoe syeuruga, neumeudoa keu lôn beuseulamat iman, Bang." Meusi droeneuh na HP teucocok uroe timang neutelepon lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat neuh?" "Lôn bak masjid, nyang pat masjid ta, Masjid Syahid Lapan, bak Masjid Tambu nyang pat di Samalanga." "Uma paih that, Bang, droeneuh bak masjid. Neumeudoa keu lôn, Bang, lôn beuseulamat iman neukheun." Neukheun sigoe, "Gata beuseulamat iman." "Amin, ya Allah." Ya, nyang meunan ureueng inong. Telepon lakoe, yue meudoa. Bék watée telepon lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Jangan lupa roti bakar." Tiep uroe roti bakar, geupuwoe minyeuk meugeutôt rumoh cok, rumoh-rumoh bakar. Tapi nyan yue peugah, yue meudoa bak ureueng nyang dah. Lôn peugah bunoe, lakoe keuramat. Ya, peugah bak lakoe, "Neumeudoa, Bang, lôn beuseulamat iman." Kadang lakoe tanyoe mi, na nyang hana geubi lé ureueng chik, teugeubri lakoe. Luar biasa. Hana patéh, hana geubi lé ureueng chik. Kadang-kadang nyoe lakée meu'ah, ya. Na sidroe ureueng inong jameun cukôp gasien, ku. Watée geumeukawen lé lakoe gasien. Tapi teunyata uroe nyoe rumoh saboh M geupeugét lakoe. Hana, ka hana geubi lé, ya. Ngon ayah teuh jameun watée taéh rumoh lakée meu'ah, nyang droe tanyoe gasien, ku. Ngon situek jameun taéh, teuh malam lupi ateueh seu-uem ngon situek tapot. Uroe nyoe lakoe tanyoe geupakée AC lam rumoh. Neukheun tanyoe. Nyan ban hék mita lakoe. Malah nyang luar biasa, barakan yoh manyak tanyoe ayah teuh gasien ma teuh gasien. Bék an tapeugah u Tanoh Suci tanyoe u Tanoh Mirah hantom teujak. Ya kan? Nyang na cuk tanoh anoe keunan lewat sigoe-goe. Tapi gara-gara tameukawen na nyang ka lhée goe geuba u Tanoh Suci lé lakoe. Na teuingat ngon jasa lakoe? Na nyang ka lheueh geuba haji, na nyang ka lheueh geuba umrah lé lakoe. Nyan jasa lakoe. Maka beutingat nyang keu lakoe. Masya Allah. Hék that-that ureueng agam. Tanyoe i rumoh ubeuet resiko mi, lakoe cukôp rayeuk resiko. Resiko tanyoe i rumoh peue ta resiko. Leubeh-leubeh jameun lagée nyoe, Teungku, cit sang-sang meunyoe ta ureueng inong ubeuet that-that resiko. Geuseumeurah ureueng inong, peue ta resiko. Jameun geuseumeurah bak binéh krueng, bak geucok ija hanyot, rot lam krueng, maninggai lam krueng. Uroe nyoe geuseumeurah, jameun geuseumeurah bak binéh mon, bak geuculông ie, rup mum rot lam mon. Uroe nyoe i sampéng sanioe, na ureueng rot lam sanioe. Tinggai geupeudeb tapreng ngon pet cre, treun ie ngon sanioe cre, geuseumeurah keudroe. Teungeut meusi teungeut geuseumpom keudroe biak. Geugeumeusoe resiko paleng-paleng tutong meunan tutong bajée geumat bajée geuklie. Lala, geudeh lakoe pakon. Lala, la bajée lôn, makubloe ngon tutong. Geukheun lakoe buka seungab, seungab, seungab. Lala ngon tutong ka jeuet nyan. Nyang bloe itu nyoe klik, nyang bloe laén lakoe. Ini urusan keu mata tu kan? Ya kan? Tatagun bu angoh, alah ya Allah, Teungku ka angoh bu. Boh nyan cok breueh laén, nyang bloe breueh lakoe. Hana sapeue pih resiko, ubeuet that resiko tanyoe. Taseumeurah tanyoe uroe nyoe lam rumoh dumpeue na meusén cuci. Uroe nyoe dumpeue jameun uroe jih na geupéh asam nyan, jameun péh asam ngon batée. Aneuk batée mupéh jameun beuboh pha lakoe raya. Mupéh jameun, meukeunong lada. Lagée tagiléng beskot, keurutam, keurutum, keurutam, keurutum. Meunyoe keunong bak asam sunti, Teungku, meusireuek-sireuek. Meusireuek, nyoe keudeh batée iplueng lé keudeh. Meunyoe nyan taeu asam ka ukeue mandum, ukeue bak asam batré. Pane jih batré asam, kuat ngon jaroe pak likot. Keunong boh tomat, tuam, pam, ho lam pitih po. Cok boh tomat, khup inan, tek-tek boh tomat, ho keuneuk jak lom. Abéh nyan kut ngon asam, puam keudeh lam beulangong. Geuku u jameun, geulungku bira, kru, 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 lagèe ureueng Arab ék unta, kura teugeulungku.